Chanchinpha Johan in a ziak bung 14, châng 15 kipat in 21 tiang saupi vak sim khawm hitin uh. Chanchinpha Johan in a ziak bung 14, châng 15 kipat a 21 tiang, pêk 161na nuai ahi. Johan bung 14, châng 15 pat 21 tiang a ging in vak sim khawm hitiu, sim tiu le. Nang un lei hepiu leh ka thupiakte zawm inlau. Chuleh keima'n Pa kiang in don ing ka tin, ama chun thamuanpa dang bangtik lai ah le la kiang ua um zing ding chu hun sawlpiak ding ahi. Zia chu thagau thutak ah um, khawvel in a muk lo leh a hetlo ziak ah a la chan theilo kha ahi. Himaleh, ama chu la kiang ua um zing leh nangmau ah chêng den ahi ziakin la he nau hi. Nauchaga gual in hun nusia pua'ng ka, la kiang ua hung kit ding ka hi. Hun chawm khat zaw leh khawvel in ei mu ta pua'n tin, himaleh nang un chu ei mu ding la hiu. Keima ka hin zing ziakin nang u le hing zing ding la hiu. Ziaphat chuleh nang un keima Pa ka um leh nangmau ah kei um ka hi dante hi hun hechian ta'n lau. Kuale ka thupiakte nei ah zawm chu keima ei hepi ahi'n, kuale keima ei hepi chu ka Pa'n a hepi ding ahi. Keima'n le ama chu hepi ing ka tin, a kiang ah kimusak ding ka hi, a ti. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Tuni hi Pentecost Day ahi, Pentecost ni mang nalai i hi ua. Zia hi zingkâl khan i gen ta, Pentecost i ti tak leh ni 50 a tinna, i Lalpa Jesu Khrista thina zo ah a thawkit ni kipat ah ni 50 a tin ni ah kimang ahi ti kha i het uh ahi. Zia ni ah hin zia tak ah i Lalpa Jesu Khrista'n nungzuite kiang ah la thutiam, Thagau Thiangtho piak a tiamna ah a thutiam pen hi zia ni hin a hung tung ahi. Thamuanpa dang a ti i simnau châng 16na chun, thamuanpa dang a hung ti. Nungzuite haw hi i Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai ah khan a um khawm ua leh nuam a sa ua, a lung uh a muang a, maw, a gil ua kial hun inle vaithum panga leh sanga panite chun mi a sâng a sâng a sim in a vâk va thei ahi ziakin, damlote haw sudam thei ahi ziakin a lung uh a muang a, nuam a sau ahi. Ahinla taksa gam ah khawvel ah umna lai ahi ziak un, i Lalpa Jesu Khrista leh taksa umna lai ahi ziakin, mun zosia in mitin kiang in hun sin in a um pua. Zia chu khenkhatte â ding ah haksatna i ti diam ahiloleh khenkhatte â ding ah thawmhau theina, khenkhatte â ding ah lungngai theina ahi ziak ah chun thamuanpa dang mimal mal ah um dingin a tiampiak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pentecost ni ah chun zia thamuanpa dang chu a hung tung ta ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thamuanpa dang chu bang a hem, kua a hem i ti leh Thagau Thiangtho ahi ti kha i hetsa hile leh a vêl a vêl ah i het dingin doi um ahi. Bangtik lai a le la kiang ua um zing ding chu hun sawlpiak ding ahi, a ti ahi. Maleh, 16na i simna khan bangtik lai a le la kiang ua um zing ding chu hun sawlpiak ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n zia a kitiamna, nungzuite kiang ah a kitiamna hi Pentecost ni khan a guitung ta. Tuni'n nang leh kei i Lalpa Jesu Khrista taksa chun a la zui lo ziang maleh hinle, ama mêlte haw mu in, a thilmak bawlte haw a la chang in a la ne lo leng le, zia gitna ah ama nungzuite i hi tâk ziak un, zia eimau ah um zing ding, nungzuite kiang ah um zing ding ah, mi zosia kiang ah um zing ding ah tiam hi nang leh kei tuni a gingtu Khristian piangthak chate ah hin a um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Piangthakte ah chun a chêng zing ta ahi. I Bible in, Thagau Thiangtho chênna in la hiu ei ti ahi. Zia chu piangthakte kha Thagau Thiangtho chênna in a la ti ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Piangthakte ah chun um zing ta ding, chêng zing ta dingin Thagau Thiangtho a hung ta. Tuni'n gingtu Khristian piangthak chate ah chun a chêng zing ta ahi. Thuthunglui hun lai gual ah kha um dingin a hung pua. Thuthunglui hun lai ah chun bang gual in Thagau Thiangtho in na a sêm em i ti ahileh, Thagau Thiangtho chu a hung a, zia a hungna pa a hem, a hungna nu a hem chu ginum ah a um ua, Pathian thupiakte a zui ua ahi chun, Thagau Thiangtho chun a chênchil zing a, a umpi zing a. Ahinla amau chun a hinkhuau kha Thagau Thiangtho umpi tâk hi talo ah a um ua, a hinkhuau chu Thagau Thiangtho umpi tâk hi talo ah a mat uh ahi chun, zia Thagau Thiangtho chun a nusia kit ahi. Aute, second line-te kha holim lo deuh ua, Pathian thu ngai deuh a. Thagau Thiangtho eimau ah chêng maw, bangtik lai le ei umpi thei, bangtik lai le thil bangkim hung bawlpiak thei chanchin ahi chu i gen uh. Ziaziak ah chu lekha sim lai la hi ua, la thiamna pua, la hetna pua, milian milal khat maw, hotu lian khat, khawvel vaihawmtute lak ah officer khat hi la nop uh ahi chun, hi i nop uh ahi chun, zia hi i hetchian a, zia hi lungmuanna i nei a, zia hi i kingak ding kha poimaw ma ma ziang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thuthunglui hun lai gual in tulai gingtu Khristian kiti piangthak tamtak maite'n leh ginchâkna a nei ua, a gingcha khial uh ahi. Thuthunglui hun lai ah chun Thagau Thiangtho chu mi ah chun a hung a, himaleh le zia minu hem, zia mipa hem chu a hindan a dik tâk lo a, Thagau Thiangtho umpi tâk ahilo ahi chun, zia Thagau Thiangtho chun a nusia sek ahi. Etsakna dingin Saul chanchin i mu ahi. Leng Saul chanchin i heu ahi. Israelte â ding ah leng masa pen, king, first king ahi chu ama hi maw. Israelte â ding ah leng masa pen ahi. Thagau Thiangtho kithuapina in vaite a la hawm a, nuam a sa, lawting le lawting ma ma ziang a, ahinla Thagau Thiangtho ti dan ah um talo ah, Pathian thute zui talo ah a hung um phat ah chun, ama chu Thagau Thiangtho in a hung nusia ta ahi. Thagau Thiangtho in a hung nutsia hialna ding ah bang a bawlkhial ah a hem ti kha i zil, Sunday school i zil lai ua khan le i la zil tau a, tampi'n i het nâk lai ding uh ka taksang ahi. Saul in Thagau Thiangtho hial hial in a nutsia ziang theina ding khop ah hikhial bang a nei em ti chu mi tamtak mai dotna a la hi sek ahi maw. Samuel lekhabu pakhatna bung 13na kha sim leu chin, Saul in bang a hikhial em ti a la kizik ahi. Samuel lekhabu pakhatna bung 13na ah chun, danlo tak in Saul in kithoina a la lân ahi. Thiampu na sep ding Saul in a la bawl ta ahi. Samuel in thiampu na sêm ding ah kithoina thillat lân ding ahi zing lai in, zia chu ngâk zo talo in maw, Samuel chu ngâk zo talo in, third line, third line-te le hoi tak sa ngai de a. Thagau Thiangtho in Saul a nutsia theina ding khop ah a hikhial masa pen chu bang a hem i ti leh, Saul in a bawl lo ding a bawl a, a ngâk zo pua, impatient, ma, ngâk zo lo. Samuel ngâk ham ham ding kha ama'n ngâk zo lo. Samuel in a bawl thei leh ken le ka bawl thei chu la ti a bawl mai pen kha Pathian doi lam a la hilo ahi. Samuel in kithoina thillat a lat ding chu lengpa Saul chun a la bawl ta. Zia chu a hikhial masak pen ahi. A panina ding ah chun bang a kizik em i ti leh, bung 15na lam khu sim leu chin a hung hikhial kit a, zia chu a hikhial chu bang a hem? Pathian in Amalekte va do inlang, a leng ua la tha chai ding, hoi umlo ding, a leng ua hi mai, numei pawsal ti umlo, a neu a lian ti umlo, a leng ua tha gam ding, chuleh gâl lâk bangma lâk lo ding. ti thupiak ahi. Saul chu a va kuan ngei a, a va do a, a zo le a zo ngei a, ahinla a lengpau Agag a hing in a hung hawi a. Zia ban ah chun bawngchal thau thaute, belam thau thaute Pathian kiang ah kithoina ding ti'n a hung la a, a hing in a hung hawi ta, a hung chawi, a hung gâl lâk in a hung la ta ahi. Zia chu Pathian thumat lona ahi. Pathian in a thupiak chu tha chimit ding a ti ahi. Hilele Pathian kiang kithoina ding ti'n a pha pha chung bawl lele Pathian in ama thupiak zui lo chu a doilo ahi mai ahi. Bible in bang a gen e? Lalpa'n thumatna sâng ah hâlmang thilpiak leh kithoina kipâkpi zaw a hem? Hilo ahi, tina hi chu. Pathian in ama kiang ah thillat hoi hoi a kilawm lawm, eihaw'n le a kilawm dan dan a thil i bawlte sâng ah khan Pathian thumat kha a doi zaw ahi, tina hi chu. Ahi pen chu kithoina sâng in thumat a phazaw'n, a thungaisak chu belamchal thau tak piak sâng ah phazaw ma ma ahi. Helna hi aisanna sual sâng in a nêp zaw pua'n, lochalna hi bawlsualna leh milim hona tawh kibang ahi. Lalpa thu la pampai ziakin aman le a leng la hina kipat in a hun paitha tai, a ti'n a gen a, ti chu. Ngaitua leu chin, Saul in a hikhial ahi. Ziaziak ah chun hikhial a nei tâk ziakin, Pathian thu a mat tâk lo ziakin Saul chu Thagau Thiangtho in a nusia ta. A subuai dingin Pathian in thagau buak, thagau diklo a sawl ta ahi, a kiti chu bung 16na châng 14 kha sim leu chun a gen ahi. Tu'hin Lalpa thagau in Saul a pawtdawsan ta'n, tichun Lalpa'n thagau buak hun sawl in Saul chu a gawt tai, a ti chu. Thagau Thiangtho khan a nusia ta, thagau buak khan Saul chu a subuai ta ahi ti i Bible in a kigen ahi. Suapite haw, tuni hin i vangphat dan uh, Khristian piangthak chate â ding ah chun Pentecost ni kiti hi a ni lopi pen pente lak ah khat, tepte tâk, tepte kham ting ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A leh zia Thagau Thiangtho chu bangtik ah i chan um aw ti mi tampi'n buaipi kit, piangthak la hi ni. Kei ka chan ni chu November 14, kum 2004 kha ahi. Ka gitlona zosia i Lalpa Jesu Khrista'n ei ngaidam ah kumtuang hinna ka nei ka hetchian ni, Bible thu a pat ka hetchian ni chun zia Thagau Thiangtho chu keima a chêng in ei nusia talo dingin, maw, rapture nikhua tiang ah aman ei pui dingin kei in a um den ta ahi. Nang a bangtik kha hi e? I Bible in thagau sunuak kiu un, thagau sumit kiu un ei ti sek a, ka hinkhua in thagau a nok hun, ka sukmit hun um kha thei ma in a, um kha ma ma ding ahi. Thil phalo ka bawl tak leh, aw, thuthung lui hun lai gual chu ei nusia ziang thei la hi ta pua, keima chêng den ta, seal with the Holy Spirit kiti maw. Tepte seal kinam ta ahi ziak ah chun ei nusia thei talo ahi ziakin a thasiat hun ma ma um ding, hun um ding ahi. Tuni'n nang bangtik khan la chang ta e zia thagau chu? Bangtik ah khan zia Thagau Thiangtho chu nang la chang ta em? Zia chu la hi lungngai kha em? Thuthung lui hun lai ah chun a nusia thei ahi ti chu Saul chanchin pat chun mu in a um a. Ahinla, eihaw â vang chu kochuamte hun ah hin chu nusia talo dingin, bangtik lai a le châng 17na khan maw, Johan bung 14na châng 17na khan, zia chu thagau thutak ah um, khawvel in a mu lo leh a hetlo ziak ah la chan khâk lo ahi. Himaleh, ama chu la kiang ua um zing leh nangmau ah chêng den ahi ziakin la he nau hi. Nangmau ah chêng den, nangma Thagau Thiangtho chêng den ahi la he na em? Ahileh zia Thagau Thiangtho chu la kipuisak na em? Eima chêng den ahi ziakin zia chun tepte la hiu, tepte i hi a tina lai chu Ephesate bung 1na châng 13na khu i sim ahileh a gen ahi. Ama ah chun nang u le thutak thu, la hukhinnau chanchinpha chu la het u, la gin nung un, ama Thagau Thiangtho tiamsa ah chun tepte la hi tau hi. Hukhinnau la chanchinpha chu la het ua la gin nung un ama Thagau Thiangtho tiamsa, zia Thagau Thiangtho tiamsa chu i Lalpa Jesu Khrista'n nungzuite kiang ah Johan bung 14na a la tiamsa pen hi nang leh kei ginna pianthakna hukdamna i chan ah chun tepte, zia chun eima a chêng ta ahi dan i Bible in ei genpiak ahi. Hoitak chan Bible sim leu chin, Thuthunglui hun lai ah Pathian mi diktakte haw'n a lau pen uh chu bang ahi em i ti ahileh, Thagau Thiangtho in a nutsia khâk ding, Pathian in a Thagau Thiangtho chu amau ah kipat a lâkdaw khâk ding kha a lau pen uh hi sek ahi. Example gen ding tampi um in a, hilele khat bep vak gen le hin, David. David hinkhua khu en leu chin, Sam number 51na ah hin a gen chian ma ma ziang a. David in a lau pen, ama Khristian, Pathian cha diktak ahi ziakin a lau ma ma zing chu bang ahi em? Thil a hung hi khial phat ah, Bathsheba tawh hung tatsual phat ah a lau pen chu bang ahi em i ti leh, Sam number 51na, châng 10 pat 12 chun hitin a zik a: Aw Pathian, keima ah hin thinlung thiangtho siam inla, ka sung ah hin thagau thak leh dik koi ta'n. La kiang ah kipat ei paidok kinla, la Thagau Thiangtho hi ei lâkpiak kin. La hukdamna limna chu ei pia kit inla, la thu mang zing thei dingin ei vop in, a ti chu. A lau pen chu, David in a lau pen chu, la kiang ah kipat ei paidok kinla, la Thagau Thiangtho hi ei lâkpiak kin, a ti chu. Keima Thagau Thiangtho lei piak tâk pen ei lâkpiak tak in, ti'n a don ngun ngut mai ahi, a lau ma ma ahi. Eihaw vang chu ei nusia talo ding ahi ziakin, zia gual lawm ah chu lauthawngna ding a um puai. Ahinla, thagau suknuk khâk thei tham ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I Bible in mun tampi in ei genna a um ahi. Eihaw vang chu Thagau Thiangtho ah chu tepte, Thagau Thiangtho chun ei nusia ngai talo ding ah tepte, ei umpi zing mi vangpha i hiu. Ziaziak ah chun dan ah khan ka gen tai, piangthak zaw nung â ding ah chun, eihaw â ding ah chun Pentecost ni kiti hi ni kipâk um ma ma zing, ni lopi ma ma zing, ni vangphat um ma ma zing chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia gual lawm ah ni kipâk um, zia gual lawm ah Khristian piangthak chate â ding ah ni lopi, ni vangphat um lawm ah hun i mat zing lai ah hin, zia Thagau Thiangtho chênchil ding hina, chênchil zing hina nei nailo pi ah lawm lawm bang le mi um kha thei tham ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Pentecost Day lawm lawm zing mang mang ziang ahi vang ah Thagau Thiangtho in a chênchil nailo mi um kha thei tham ding ahi. Eihaw vang i chuti lo ding ahi. Thagau Thiangtho in a chênchil hi nailo ahi vang ah Thagau Thiangtho chênchilna nikhua lawm lawm ziang mi um kha thei tham tham ding ahi. Mi tam ma ma ding ahi ua. Zia Thagau Thiangtho in a chênchil lo, zia Thagau Thiangtho in a umpi lo midangte buaipi sâng ah chun nang leh nang la kibuaipi ding ahi. Eima chiat i kibuaipi ding ahi. Thagau Thiangtho in hung chênchil hem chênchil lo hem ti chu ken ka gen thei hi pua. Nang la kihet a, Pa Pathian in a hechian ma ma hi. A hung hechian ma ma hi. Tuni'n hung dong pua'ng ka, nang leh nang kidong ah, Thagau Thiangtho in a chênchil la hi leh la hilo, nang leh nang la kihet a ngai a, Pa Pathian tawh nang in la hechian ding ahi. Kochuam lawi upate'n a hung hetchian ding hilo ahi. Kochuam lawi upate'n ama Thagau Thiangtho in a chênchil le, aw, ama Thagau Thiangtho in a chênchil, ama le a chênchil, ama hi vang a vak ti ding kha kiti theilo ahi. Bang ziakin? Mihingte mudan tawh Pathian mudan a kibang pua. Mihingte koidan tawh mite, Pathian koidan kibang ngailo ahi. A ziak chu mite mu ah chun Thagau Thiangtho nei ma ma zing hileh kilawm ah kilang ahi vang ah, a sung lam ah Thagau Thiangtho chêng nailo mi um kha thei ahi ziakin, Bangti zia chu um thei di i ti ahileh haksa lo. Haksa lo ahi. Bangziak a zia chu haksa lo? Korinth thot khatna, thot nina hin hitin a kizik a. Korinth thot nina bung 11na hung sim ing ka. Korinth thot nina bung 11na châng 14 tawh 15 hung sim leng. Zia chu thilmak ahi puai. Setan ngei le vâk vansawlchâk gual in a kisiam danglam sek hi. Ziaziakchun a nasêmte chule dikna nasêm gual in a kisiam taleu thilmak ahi diak puai. A tawpna chun a thilbawl dan uh hung kilang ding ahi ngal a, a ti chu. Setan nangawn leng an vansawlchâkte gual ah kilâk thei ahi ziakin, Thagau Thiangtho neilo pi a thagau mi ma ma ziang gual ah um theina chu a haksa lo ahi, tina hi. Tunin suapite haw, hun nunung ahi ta, kienchian hitiu. Gen ing ka, gen ding ka hi, kienchian hitiu. Thagau Thiangtho, tuni a Pentecost ni a Thagau Thiangtho i Lalpa Jesu Khrista'n a tiam chu la chang ngei ngei na em, la nei ngei ngei na em ti nang la kihet ding ahi. La kihet lo khâk ahi chun suapite, lau um ahi. Mite mu ding ah kilawm, mite net leh thagau mi ma ma ziang, Thagau Thiangtho nei ma ma ziang ding ah a gel ahi vang ah, Setan vâk vansawlchâkte gual ah kilâk gual mai mai hi khâk ding chu a lau um talua ahi. Tuni nang leh nang la kihe, van Pathian in le a hung he ahi. Zia chu he buaina lai um ahileh buai puai tiu, hawl hitiu. Zia panpi ding ah chu um ka hi, thil dang hi ding um hilo ka hi kei le zia. Kum bangzat hem i kithua tau a, personal tak ah pianthakna thu ah lunglutna nei ah, doina nei ah, counselling ding ah hung hi kuamacha i um nai pua. Hung di um di, nang la hawl ta chu la lei ti mai thei ui. Kei hung ing ka tin, nang piangthak lo ding le e, counselling bawl e ti ti leng lungna la tin, ei zep in la tin, ei del mang ding la tau. Ahinla, nangma ah nopmawsakna, kimuanlelna, thawmhauna la nei ahileh hung ah hung panpi tham tham ding ka hi. Zia sâng ah chu ka nasep poimaw zaw ding um lo ahi. Thil dang bawn i poimaw ahileh, aw ka la khuti, ka hiti ta ti theite i chu la khat le khat, ken le ka ti ngam chu la nang u kei ka hile le, thagau lam thil ah kuama chan ka hiti tai, ka hiti deu hen ti um lo ahi. Kingaitua thak hitiu, kingaitua thak hitiu suapite. Hun nunung ahi, rapture a nai ta, nutsia um i um khâk diu ka lau ahi. Ahinla khenkhatte haw vang chu Pathian thu i gennau, Bible seminarte haw i neinau hethiam ah lungmuanna tak nei tampi um ding ka taksang ahi. Ahinla, khat le ni, zia Pentecost ni lawm lawm ziang a Thagau Thiangtho a nei leh a neilo leh kihechian lo i um khâk ding lau talua ka hi ziakin ka gen ahi. Zia sâng ah chun ka lauthawng zawk um lo ahi. Pentecost ni lawm. Zia chu Pentecost ni chu bang ziak ah kilawm hem ti leh, gingtute kiang ah Thagau Thiangtho piangthak chate kiang ah chêng den ta ding ah hung ni lawm ahi vang ah ama ah chêng ding um nailo hi khâk ding ka lau a. Zia chu um kha ta le hin, rapture nikhua tak leh nutsia hi ding ihi. Ziaziakchun a nasêmte chule dikna nasêm gual in kisiam taleu, thilmak ahi diak puai, a tawpna chun a thilbawl dan uh hung kilang ding ahi ngal a, a ti pa hi maw. A tawp ni ah a kilat khâk ding, la hâk to lo ah um ah, nutsia um ah i kilat khâk ding lau talua ka hi, suapite, lau talua ka hi. Zia sâng ah hi lau um zaw um lo ahi. Tuni a quarter a suksiatte haw ahiloleh ei del mang dingte haw sâng ah le lau um zaw ahi. Natna lau um pen pen, monkeypox, ahiloleh coronavirus a titeu sâng le lau um zaw zia chu ahi ti i gel thak ding ka doi ahi. Lam chu ka hung gen sau kha ta, ka ngaikhawk ziak ahi. Kingaithiam hitin. Zia lam chu ka gen nop mawng ahi pua, hile poimaw ka sak ziak ka hung gen ahi. Ken ka hung et ah, aw ama hi, aw nang hi ka ti a ka gen ding ahi pua. I Bible in nangmau leh nangmau kienchian un ei ti kha la maw le. Korinth khatna bung 13na châng 5na, ginna chun la um nau em ti nangmau ngei kipatep sek unla, kienchian un. Ahiloleh nangmau ah chun Khrista a um hi ti la kihechian pua ua hem? Doilo la hilo ngal uh chun, ei ti ahi. Nangma Khrista a um na em? Zia Thagau Thiangtho chu a um na em ti nangma leh nangma la kienchian ding ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Thagau Thiangtho tawh nangma thagau chun kizopna a nei ngei ui ti kihetchianna i nei na vem? I nei na vem? Rom bung 8na châng 16na khun ei gen chu la. Rom bung 8na châng 16na chun bang a kizik em i ti ahileh, hitin a kizik ahi. Thagau ngei chun eimau thagau tawh kizom in Pathian chate i hi tau hi ti hetsak hi, a ti chu. Thagau ngei chun, zia Thagau Thiangtho ngei chun eimau thagau tawh kizom in Pathian chate i hi tau ti hetsak ahi, a ti chu. Suapite, he nailo, nei nailo khat i um kha diam ti lau um ma ma zing ahi ziakin kingaitua thak thak i ti. Ahilo maw, vangam tung lo ding launa lai. Suapite, vangam tung lo khâk ding launa lai thagau nei bangzat i um kha vem? Tuni'n kidong le hin, eima mimal chiat in kidong i ti. Vangam tung zo ding ah kigingcha nailo bangzat i um kha vem? Vangam tung zo lo ding ah launa lai bangzat i um kha em? Zia chu i um khâk ahi chun, tuni i lop Thagau Thiangtho hi hilo ding ahi la nei chu. Vangam tung zo ding kiginchâkna nei nailo thagau tawh hingkhawmna lai la hileh, tuni i lop uh Thagau Thiangtho, Pentecost ni i lop Thagau Thiangtho hi nang ah um nailo hi kha ding ahi. Zia chu ahi a lau um chu. Timothy thot nina, bung 1na châng 7na chun hitin a kigen a. Timothy thot nina, bung 1na châng 7na chun hitin a kizik a: Pathian in launa thagau ei pe pua'n, thilhitheina leh hepina leh kithununna thagau ei pia zaw ngal a, a ti chu. Launa thagau, gawtmun chia theina ding launa thagau neina lai i hi chun, Pathian in ei piak Thagau Thiangtho chu hi kha lo ding ahi. Kingaitua thak ma ma tiu. Ahiloleh tuni buai ma ma ziang nalai, Pathian thu ah buai ma ma ziang ti chu, vangam hi ka tung zo tak tak na diam, vangam hi kei ka chang zo na diam ti a buai ma ma ziang nalai i um kha tawl tawl em? Bible thu ma kizilsaknate haw, Bible thu ma a mite gen tawh ka ngai ahileh kei chu ti a thagau lam ah buai ma ma ziang nalai bangzat i um kha em? Kingaitua kha ma ting ahi, kingaitua kha. Tuni Thagau Thiangtho Pathian in ei piak, ei ua chêng den ding ei piak hin, zia gual ah buaina thagau chu ei pe lo ahi. Korinth khatna bung 14, châng 33 ah chun hitin a kizik a: Pathian chu buaina Pathian ahi pua'n, kichamna Pathian ahi zaw ngal a, kochuam tin ah mithiangthote a um gual un, a ti ahi. Pathian chu buaina Pathian ahi pua'n, kichamna Pathian ahi zaw ngal a, ei ti ahi. Ziak ah chun Pathian lungmuanna, kichamna, thamuanna ei piak i nei ding a poimaw ahi. Tunin zia Thagau Thiangtho chu nei hi ngal ah, hetchian lo ziak ah buai ma ma ziang mi ki um kha thei ahi. Kum dang ah sermon khan ka gen ta, gen zom pua'ng. Ite kha mi gen thei ahiu ti kha i gen uh ahi maw. Kingaitua dingin doi um ma ma zing ahi. Suapite, Setan hi maw, a pil chalâk ma ma ziang a. Mi a thep tak leh le Pathian thu mang in a thêm sek ahi. Pathian thu ma ma mang in a thêm sek ahi. Zia Pathian thu a mat chu, mite'n a vak het buai ding uh maw, mite'n Pathian in a gen pen tak cha kha a tukdet lona ding uh bang hem cha khat ah chelek maw, neucha a vak kai hek, a vak lek, a vak sukkawi theina ding uh cha khan a thêm sek ahi chu. Zia gual ngen chu a mang ahi aman. Zia Adam leh Evi, Evi a thep lai a khan le zia chu a mang a, tuni'n nang leh kei ei thepna le chu a mang nalai ahi. Bang a ti, zia pi hi i zaw theilo uh a di. Zia bang bang kha lui ta maw. Zia lai pek kha mat hita, tuni tiang tiang chu a chalâk chu kihedok intin, kizui talo leh kilawm ahi vang hi kithep zawsak tho tho chu da um dan chu. Etsakna dingin Genesis, Thilsiam Thu bung 3-na châng 1 apat châng 5 tiang kha la sim leu chin, Evi a thepna khan bangtin a thêm e? Huan ah theiga zosia a ti chu, a thepna khan hung sim ing ka e, i sim ziang leh pha. Bung 3-na châng 1 a kipat châng 5 tiang sau thim le le vak sim ing ka. Lalpa Pathian in gamsa siam lak in gul chu a gûkpil pen a, gul chun numei kiang in, Pathian in huan ah thingga himhim hi la nêk lo ding uh ahi a ti em? ti'n a dong a. Numei chun gul kiang in, Tilo e, huan ah thinggate hi ka ne thei ui. Huan lai tak ah thingga pen hi vang Pathian in la nêk ding uh ahi puai. La nêk ding uh ahi pua'n, khoi le la khoi khâk lo ding uh ahi. Chutiloleh thi mai ding la hiu, ei ti ahi, ti'n a dawnhu a. Himaleh gul chun numei kiang in, Thi mai zen lo ve, la nêk uh leh la mit uh hung vâk intin, Pathian gual in sia leh pha he la hung um ding uh chu Pathian in a he ahi, ti'n a dawnhu a. Huan ah theiga zosia hi la nêk lo ding uh ahi a ti em? a ti. Pathian in Adam leh Evi Eden huan ah a koi ah chun, zia huan ah theigate haw chu kivâk ding a koi ahi ziakin, huan ah theiga zosia la nêk lo ding uh ahi ti lo po ma ding ahi ti chu Setan in le a he ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun huan ah theiga zosia la nêk theilo ding uh ahi a ti em a vak ti sese kha maw. Evi lungthim kha bangchan hem kha, Satan twisted a ti a maw, bang hem khat a vak sukkawi utna khat um ahi ti nai chu. Zia chun numei chu a hung kipan a, a hung dawnhu ta. Numei chun le a hung gen vâl ngal ta. Thingga zosia nêk theilo chu hilo ve, na nei vek. Hilele a lailung a pen hi vang la nêk lo ding uh ahi a ti ahi ti ziang leh pha ding ahi. Khoi le la khoi khâk lo ding uh, khoi khâk leh thi ding la hiu. Thi mai zen lo ve, a hung ti. La nêk ua hileh la mit uh hung vâk intin, Pathian gual a hung um ding la hiu, Pathian in a he chu lam, a ti piak ahi chu. A neu a, a mit uh a vâk ngei a. Nuam a sa bukim ziang mai leh, Adam leh Evi chun zia a nêk ua, a mit uh a hung vâk ah chun nopsakna bukim a nei ta vem i ti ahileh, khoi lak ah zachatna, kisêlna, nommawsakna'n a tuam ta hi. Zia chu Setan chalâkna chu ahi. Setan a chalâk dan chu zia gual chu ahi. A thep gual gual in a mit chu a hung vâk ngei a, ahinla a kikhêl man ta ahi. Tuni'n Thagau Thiangtho, Pa Pathian in ei hung sawlpiak changlote haw chu Setan in bangti ti hem in Pathian thu ma haw inle hung lungmuansak kha thei ding ahi. Pathian thu ah lungmuang gual ah la kigel zing lai ah chun, tuni a Thagau Thiangtho i lop uh hi la neina em, ka neina em ti kha kienchian hiteu. A chutilo ahi chun la kithamuansakna kha, zia Eden huan ah Evite a thep gual ahi a thep khâk a, aw, a kikhêl tung kha khan a ti kha ka lau nalai ahi. Thuthung thak in i Lalpa Jesu Khrista a thêm kit a. Chanchinpha Mathai ziak bung 4-na khu i sim ahileh, Setan in i Lalpa Jesu Khrista a thepna mu dingin a um kit a. Pathian thu haw ma ma mangcha in a thêm kit ahi. Jesu chu Pathian chapa ahi, Pathian cha la hileh ti vêl in challenge a bawl ahi. Maw, Pathian cha la hileh ti'n a thêm masa, châng 3-na kha i sim ahileh, Châng 8 a kipat châng 9 chan kha i sim ahileh a thêm zom kit a, zia chun bangtin a gen a? Pathian thu dungzui in a hung thêm kit ta, a zo diak pua. Châng 6-na khan le a thêm, a thêm zo lo ahi maw. Ziate haw chun Pathian thu ma in a thêm a, himaleh Pathian cha, Thagau Thiangtho nei ahi ziakin a thêm zo lo ahi kha. Tuni'n eima mimal chiat ah Pentecost Day i matna ahin, eima ah natural tak ah hung ga mai ding thagau gate kha i heu ahi. Zia thagau gate kha la kihambawl ziak ah hung ga a sia ka ti puai hilele, zia chu la hapan ziak ah khawvel gam um la hi ziak ah, la kiengbawlna jal ah hung ga ham ham ahi chun, Thagau Thiangtho kipat ahi na di hi aw ti kha le ngaitua kham ting pha nalai ahi ziakin kingaitua i tiu. Thing ahiloleh thei i tu a, a hung khang a, a ga hun ah chun natural tak in a hung ga a. A ga hoi sêmna dingin i phungvukte haw ahiloleh har i buakte haw chu a um ma ma hi. Hilele, natural tak ah ahi di bang tak ah hung ga mai sek kha ahi. Zia gual deu ah chun zia thagau gate haw hi dan a hun pantu'n a gen tâksa gual in, thagau gate haw hi i chan ua, i nei ua, i hinkhua ua thagau gate a gasak lo ding ah a la dâltu Setan in pan a lâknate haw kha en thak in, tuni'n Thagau Thiangtho eimau ah chêng na sepsak in, kithununsak in, zia thagau gate haw chu suang le hin nop um pen, a poimaw pen chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni Pentecost Day, Thagau Thiangtho hung tun ni i mang u. Zia Thagau Thiangtho chu nei a, thepnate haw zo a, launate haw neilo a, vangam chia ding Thagau Thiangtho in ei chênchil ahina kimu chian ah, kihet chian ah, i hinkhua ah Thagau Thiangtho kimapuisak ah thagau gate haw hung sim ing ka, a tawp dingin. Thagau ga chu hepina, kipâkna, chamna, dawtheina, nunnêmna, phatna, ginna, thunuaigolna leh kisûm theina, ziate tawh kikal dan a um puai, a ti hi. Zia thagau ga pakua kisimte haw hi i hinkhua ah, i insung ua, kochuam sung ah, kuate'n bang ei law ziang leu leh i gam sung ah mite haw lak ah zia gual ga suatute i hi ding hi doi um ma ma zing ahi. Thamuanpa ei u â ding ah, thamuanpa dang i chan niu ahi. Bangtik lai le ei nusia lo ding ahi ziakin, ama lungmuang ah, aman ga a sua nop, eima ga a sua nop pakua i sim thâkte, ga sua hinkhua i nei theina ding un, a thu tawmchai genteu chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I chan chun hung gen ing ke, ka kipâk e.